Hace 10.000 años, los continentes de Azeroth eran uno solo. Se dice que todos los ríos del mundo fluían hasta un mismo lugar mágico. Era el antiguo imperio de Pandaria, enclavado en un exuberante valle fluvial en el extremo más remoto del mundo. Contemplad al último emperador en el día de su coronación. Se llamaba Xiao Hao. El joven Xiao Hao había nacido para ser emperador y tenía de todo. La riqueza del gran imperio Pandaren estaba a su disposición. Los emperadores Pandaren comienzan su reinado consultando a los ancianos Jinju. Se decía que los Jinju hablaban con los ríos, que oían susurros del futuro en las ondas del agua. El gran orador del agua cerró los ojos y escuchó a los ríos. Quería saber de la larga vida del emperador y de la prosperidad de su reino, pero el agua le susurró algo muy distinto. El sabio Jinju vio una tierra lejana, un reino de elfos arrogantes hasta la temeridad. Vio un pozo de fuego, unas grandes fauces de las que emergían innumerables horrores. Un sinfín de demonios estaba a punto de invadir Azeroth, arrasar la tierra y corromper todo lo que tocara. Aunque fueran derrotados, el mundo quedaría quebrado para siempre y los continentes divididos. El emperador Xiao Hao observó incrédulo cómo el orador Jinju se estremecía de terror. ¿Qué has visto?, preguntó Xiao Hao. ¿Una larga vida? ¿Un reino próspero? Pero aquel no era el futuro del último emperador Pandaren. No, el joven Xiao Hao no disfrutaría de las riquezas de su imperio. Si quería salvar su tierra y a su pueblo, tendría que hacer algo más. Emprender un gran viaje. Sacrificar todo lo que tenía. Esta es su historia. La horrible visión del gran cataclismo atormentaba al emperador Xiao Hao. Helado y solo, escaló el monte Nieverest en busca de la sabiduría del dragón de Jade. ¿Qué te aflige, joven emperador?, preguntó el espíritu de la sabiduría. Xiao Hao respondió: un ejército de demonios invadirá Azeroth. ¿Qué debo hacer para salvar a mi reino? El dragón de Jade contestó: busca el corazón de Pandaria, pues en él está la respuesta. ¿Pero cómo lo encuentro?, protestó el emperador. Tus emociones te nublan el juicio, dijo el dragón. Libérate de tus cargas, deja que la tierra sea tu mentora. Pero el emperador no lo entendió. Volvió a su hogar en el bosque de Jade. Durante el viaje le contó sus penas a un viejo amigo, el rey mono. Mi destino era una larga vida,
un reino próspero, se lamentó el emperador. No puedo hacerlo. Tranquilo, le dijo el rey mono, estoy contigo. Mientras hablaba, los cuatro vientos empezaron a aullar y una ráfaga se lo llevó por los aires. El rey mono se rió por encima de la tormenta. Lo siento, no se puede luchar contra el destino. El emperador le gritó a su amigo, ¡no! ¡Espera! ¡No puedo hacerlo solo! En ese instante, toda la incertidumbre de Cao Cao tomó la forma de una energía oscura y terrible. El Sha de la duda. Cuanto más se resistía el emperador, más se debilitaba. El Sha iba a vencerlo. Entonces, Cao Cao recordó el consejo del dragón de Jade y buscó respuestas en la tierra. A su alrededor, los bambúes del bosque de Jade también sufrían. Las cañas rígidas se rompían ante la fuerza del viento, pero las más flexibles aguantaban la tormenta y se fortalecían con la lluvia. Cao Cao aprendió la lección de las cañas. Cuando le dio la espalda al Sha, las dudas desaparecieron. Y supo que podía ser algo más que un emperador. Los cuatro vientos se llevaron al rey mono por el valle y la espesura. La fe del emperador le animó a seguir para salvar a su amigo y para detener el gran cataclismo que había predicho el orador del agua. El emperador Cao Cao, libre de dudas, fue en busca de su amigo el rey mono. Cao Cao corrió impulsado por el viento, pero en su apremio, el emperador acabó en los densos y salvajes pantanos de la espesura Grasará. ¡No! ¡Gritó el emperador! Luchó por liberarse, pero solo conseguía hundirse más. Cuanto más se preocupaba el emperador, más se hundía. Su angustia tomó forma, el Sha de la desesperación. Cao Cao gritó, ¡socorro! En lo alto, la majestuosa grulla roja alzó el vuelo. ¿Qué te angustia?, preguntó. He perdido a mi amigo, mi reino, se lamentó Cao Cao, es el fin. No es tu amigo el que está perdido, dijo la grulla, sino tú. Una vez más, Cao Cao buscó su respuesta en Pandaria. Vio un gran árbol en medio del pantano. Sus ramas se alzaban hacia el cielo, pero las raíces penetraban en la tierra. Cao Cao encontró un punto de apoyo. Lleno de esperanza, el emperador se aupó y la desesperación cedió. No debo olvidar nunca quién soy, dijo. Soy el emperador y salvaré esta tierra. Cao Cao oía en el viento la risa del rey mono, pero llegaba del oeste, del otro lado del espinazo del dragón. Era la tierra de los mántides,
enemigos mortales de los Pandaren. No puedo hacerlo, sentenció Cao Cao. El emperador tembloroso dio media vuelta. ¿A dónde vas?, preguntó una voz. Me da miedo continuar, dijo el emperador. Allá en las estepas vio al gran buey negro. Ve a donde te lleven tus pies, le dijo el buey. Ellos sabrán el camino. Cao Cao descendió la muralla y se adentró en aquel reino extraño. Para él era una pesadilla hecha realidad, pero sus pies siguieron adelante. Entonces oyó un sonido aterrador. Tres horribles guerreros mántides discutían cómo repartirse y devorar a su presa, el Rey Mono. Cao Cao quedó paralizado de terror. El taimado Sa del miedo lo atenazaba. La voz del buey llegó hasta Cao Cao. No dejes que el miedo te controle, emperador. Sé tú quien controle al miedo. De nuevo, Cao Cao buscó respuestas en la tierra. Los árboles Kipari de las estepas de Tonglong eran famosos por su savia. Una gota de ámbar fue la respuesta de Cao Cao. El miedo no me paralizará, proclamó el emperador. Cao Cao golpeó un árbol con todo su peso, haciendo caer enormes glóbulos de savia. Ahora los paralizados eran los mántides que intentaban en vano liberarse. El emperador había salvado a su amigo. Mientras huían, al Rey Mono lo embargó la duda. «¡Emperador! ¡No podemos hacer esto solos!», exclamó. «Debes crear un ejército que aplaste a los mántides para siempre». Libre de dudas y habiendo dominado sus miedos, el emperador se sentía más seguro que nunca. «No», dijo Cao Cao. «La tormenta que rasga el cielo también arrasará a los mántides. Necesitamos un ejército para aplastar a una legión». El último emperador de Pandaria afrontaba un destino terrible. Una legión ardiente dispuesta a destruir el mundo. Había vencido la duda, la desesperación y el miedo. Ahora, lleno de confianza, reuniría un ejército. En lo alto de la cima Kullai, los 100 mejores guerreros de Pandaria perfeccionaban su arte bajo la mirada atenta del tigre blanco, el espíritu de la fuerza. «Necesito un ejército», proclamó Cao Cao. «He venido por mis guerreros». Pero el tigre blanco vio una gran oscuridad en el osado emperador. «¿Por qué luchas?», preguntó el tigre. Cao Cao se crispó. «Para destruir demonios, para aplastar a los que se opongan a mí». «No, esa no es razón para luchar», dijo el tigre. «Eres valiente, pero aún arrastras una gran carga». El emperador se burló. Entonces el tigre blanco le desafió. «Toma este bastón. Si logras golpear a uno solo de mis guerreros, estarán bajo tu mando».
Incitado por los gritos del rey mono, el emperador arremetió bastón en mano contra los guerreros. Pero los guerreros esquivaban sus golpes con facilidad. Furioso, Cao Cao rugió. Toda su rabia acumulada, el Sha de la ira, emergió. El emperador iracundo rompió el bastón con la rodilla. La violencia y el odio estallaron. ¿Entiendes ahora por qué no estás listo para comandar?, preguntó el tigre blanco. Tu ira no te hace más fuerte, sino más débil. Indefenso, Cao Cao se enfrentó a la oscuridad que había creado. Los Sha atacaron al unísono. Pero, al despejarse el humo, el emperador estaba ileso. Un poderoso guerrero yacía a sus pies. Un guerrero que había pagado el precio más alto para salvar a su emperador. Cao Cao se conmovió. Se arrodilló con humildad ante el tigre blanco. Mi rabia ha costado muy cara, dijo el emperador. Un único sacrificio me ha mostrado el poder de la camaradería, del amor, de la paz. El tigre blanco asintió. Una vez más, ¿por qué luchas? Por el hogar y la familia, contestó Cao Cao. Por el pueblo al que protejo. Daría mi vida por ellos. Gracias, tigre blanco. Aliviado de sus cargas, el emperador se alzó. Ven, rey mono. Vamos al corazón de Pandaria antes de que sea tarde. Cuando emprendieron la marcha, los cielos se oscurecieron, pues la hora del gran cataclismo había llegado. Por fin, Cao Cao llegó al corazón de su tierra, el valle sagrado en el centro de su imperio. Liberado de todas sus cargas, el emperador irradiaba armonía. En el valle su pueblo buscaba refugio desesperadamente. Sabían que había llegado el fin del mundo y suplicaban a su emperador que los salvase. «Pueblo de Pandaria», proclamó Cao Cao, «mantened la calma, despejad la mente y juntos lo conseguiremos». Pero su gente no lo entendía. Cuando Cao Cao observó sus rostros, vio las pruebas que había superado. Reconoció la duda y la desesperación. Vio gente paralizada por el miedo o llena de ira. Y supo que tenían muy poco tiempo para aprender lo mismo que él. Tiempo. Mi pueblo necesita tiempo, aseveró el emperador.
Y en ese instante, el emperador recordó la lección del dragón de Jade. Busca el corazón de Pandaria, pues en él está la respuesta. Al reflexionar sobre su viaje, Cao Cao contempló el valle y vio un pétalo en el viento. Cada vez que me he enfrentado a un peligro, pensó, la tierra me ha mostrado el camino. Pero las verdaderas respuestas siempre vienen del corazón. Y todo quedó claro. Me esperaba una larga vida y un reino próspero. Pero soy algo más que un emperador. Ahora sé lo que debo hacer, pues yo soy el corazón de Pandaria. ¡Pueblo de Pandaria!, gritó Cao Cao. No estáis listos para enfrentaros a la tormenta que se avecina. Y yo no puedo detenerla. Pero podréis soportar esta y muchas otras, porque os daré el tiempo que necesitáis para aprender las lecciones que yo aprendí. Y entonces, el último emperador de Pandaria sacrificó todo lo que era y todo lo que sería. Entregó su último aliento para ser uno con la tierra. Una niebla densa rodeó y protegió su imperio, mientras el resto del mundo se desmoronaba ante la furia del gran cataclismo. Pandaria quedó a salvo. Oculta tras el aliento del emperador, vagó a la deriva como un pétalo en el viento. Los árboles del valle nunca dejaron de florecer. Con el tiempo, los Pandaren aprendimos a vivir como nuestro emperador. Sus lecciones perduran en los templos de su tierra. Desde las nevadas cumbres de la cima Kullai, cuida de nosotros. Se dice que si escuchamos con atención, todavía nos susurra a través de la niebla. Este es el legado de nuestro emperador. Y esto es Pandaria.